Txhob pub neb lub neej uas neb ua neej es niam khwv ib tsam txiv khwv ib tsam tab sis mas pheej muaj ib tug nyob ntawm ib sab tham rawv na. Txhob pub muaj na. Muaj qhov no muaj teeb meem xwb xwb li ntag. Muaj qhov no tsaus ntuj xwb xwb li ntag. Muaj qhov no txom nyem xwb xwb mog. Peb mus tsev ceev faj qhov no, ncaj ncees rau yus tus txiv tiag tiag. Yus nrog nws pov tej kev nyuaj siab ib tsam yus lub neej txom txom nyem yus pov rhees rau yus tus txiv, yus tus txiv ev kiag ib pliag. Tus txiv ho ev txaus lawm tib pov rau yus, yus ev ib pliag. Es tsis txhob hais tias thaum uas yus lub neej zoo no ces, o yau, yuav mus ua li cas los mus, thaum txom nyem no ces yus ho rov qab los vam rau ntawd. Es kev ua txij ua nkawm, kev nyob ua neej mas zoo li ntawd. Peb cov txiv thaum peb hnov tej lo lus zoo li no tu siab, tu siab. Koj tus niam yog tus pab tus txiv. Yog koj tus txiv ntshaw ib yam dab tsi twg,